Ntawm no nyob zoo, kuv muaj ib lo lus, muaj ib zaj dab neeg tshaj tawm rau peb txhua leej txhua tus tau paub thiab tau hnov. Thaum xyoo 1900 ntawd, teb chaws tseem ua tsov ua rog nyob rau ntawm lub zos Thav Luv ntawm no. Txooj Tsab Yaj nws kuj nyob rau ntawm lub zos Thav Luv ntawm no. Nws kuj muaj ib tug ntxhais hu ua Mim no, kuj tau tag lub neej txoj sia. Thaum ntawd lawv lub zos kuj muaj li 18 xwb, ces lawv kuj neeg tsawg kawg kiag, teb chaws tseem ua tsov ua rog, ces kuj tsis muaj neeg li, nkaum hav zoov hav tsuag xwb, ces lawv kuj muaj 18. Ces thaum ntawd Txooj Tsab Yaj tus ntxhais hu ua Mim no tag lub neej txoj sia rau thaum lub caij nyoog 4 teev tsaus ntuj ntawd. Ces lawv kuj muaj 18 xwb, lawv kuj tsis muaj txiv qeej txiv nruas txiv taw kev txiv kav xwm. Ces xws li pem lawv lub zos Phuv Noom muaj li 15 rau yim, ces lawv thiaj li tau txib ob tug neeg, thov ob tug neeg pais thov txiv qeej txiv nruas, txiv kav xwm, txiv taw kev, txiv cuab tsav nyob rau puag pem lub zos Phuv Noom pem. Ces twb 8 teev tsaus ntuj ob tug mam li tawm tsau, nkawd mam li maub mus. Thaum ntawd kuj tseem tsis tau muaj teeb nyem, tsis tau muaj teeb fais fab taws li. Ces nkawd thiaj li tau tawm tsau maub mus thov txiv qeej txiv nruas, txiv kav xwm, txiv taw kev nyob rau puag pem lub zos Phuv Noom. Lawv muaj li 15 rau yim nyob rau pem. Ces nkawd thiaj li mus thov txiv qeej txiv nruas rau pem. Ces ib co nyob thaum ntawd kuj zos tsawg tsawg, lawv kuj tseem zoj nruas thiab tseem fiab nees tos. Ces nkawd thiaj li mus thov txiv qeej txiv nruas txiv kav xwm nyob rau lub zos pem tuaj. Ces thaum ntawd lawv tuaj txog 12 moos rau nram lawv lub zos Thav Luv nram no. Ces tuaj txog mam li tuaj taw kev tag ces lawv mam tsa nees, thaum ntawd lawv neeg kuj tsawg heev. Ces tus muaj lub npe hu ua Npliaj Tswb Yaj no nws tuaj ua txiv taw kev rau Txooj Tsab Yaj tus ntxhais thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Thav Luv. Ces Npliaj Tswb kuj taw taw kev mus twb yuav kawg tab tom zais roj zais hneev. Ces cas Npliaj Tswb ntsia tus ntxhais hu ua Mim no ho qhib qhov muag thiab ho sawv los luag luag rau Npliaj Tswb. Ces thaum ntawd Npliaj Tswb ntsia dheev pom cov txiv taw kev no mas nws taw kev nws yeej ntsia ntsoov tus tuag ntawd ob lub qhov muag thiab ob lub qhov ncauj xwb. Cas Npliaj Tswb taw taw kev tab tom zais roj zais hneev rov qab. Ces Npliaj Tswb kuj tig ntsia kiag cas luag luag thiab uas rua qhov muag saib saib Npliaj Tswb. Ces thaum ntawd Npliaj Tswb tig loo ntshai thiab Npliaj Tswb hais tias, xav rau hauv lub siab, twb ua txiv taw kev los laus li no, cas zaum no ho taw taw kev los laus li no, cas hnub no Txooj Tsab Yaj tus ntxhais hu ua Mim no kuj ho qhib lub qhov muag thiab lub qhov ncauj luag luag thiab ntsia Npliaj Tswb, ces Npliaj Tswb kuj tau me siab me ntsis. Ces Npliaj Tswb lub siab kuj loj thiab kuj tawv kawg. Npliaj Tswb kuj xav twj ywm rau hauv lub siab tias, xyov yog nws hlub thiab tshua lawv yog tib xeem Hmoob ces ntshe yog yuav pais tiag tiag nws thiaj li qhib qhov muag thiab luag ib zaug rau Npliaj Tswb pom ua zaum kawg. Ces Npliaj Tswb kuj tsis ntshai thiab Npliaj Tswb kuj ua tiav lub luag hauj lwm ntseg hlo. Ces thaum ntawd twb yog 3 moos kaj ntug lawv kuj nyob ib hmos, thaum ntawd kuj tseem tsis muaj teeb nyem teeb roj av taws li, lawv tseem taws teeb khuam teeb roj npua xwb. Ces thaum ntawd lawv kuj tsa nees tiav tag, muab tus ntxhais hu ua Mim ntawd tsa nees khuam rau pem phab ntsa. Ces cov niam cov txiv lawv kuj tsawg leej tsawg tus, ces lawv kuj tsaug zog tas lawm, ces kuj tshuav ib tug nus hu ua Ntaj. Thaum ntawd yog lub 7 hli ntuj, txiv duaj tab tom poob nrov tig toog tab tom zoo noj. Ces thaum ntawd cov niam cov txiv kuj tsaug zog tas, ces tus nus hu ua Ntaj no nws kuj sawv mus tso zis, nws kuj nqhis txiv duaj, nws kuj nce mus noj txiv duaj. Thaum ntawd kuj qaim hli dog dig, hli tab tom yuav poob yuav kaj ntug ntawd. Thaum ntawd lub sij hawm tej zaum yog 4 teev kaj ntug, Ces tej zaum tus nus Hua Ntaj ntawd nws thiaj li nce mus noj tsob txiv duaj, nce mus noj txiv duaj saud. Noj noj txiv duaj cas qaim hli tsawv pom ib tug hnav tsho dawb dawb tuaj nyob hauv lub hauv paus. Ces nws hais tias, Tus nus, de ob lub los kuv noj thiab, kuv nqhis kawg li thiab os. Cas tus nus Hua Ntaj ntawd thiaj mloog khav khav, cas tsis yog lus dab, tsis yog lus neeg, cas ntsia hauv ho hnav lub tsho dawb dawb thiab. Ces nws kuj xav zoj, tus muam hauv tuag lawm thiab tab sis nws sawv yeej tsis tau los lawm. Ces nws de laib muaj plaub tsib lub pov kiag los rau cas ho txais tsis tau. Ces thaum ntawd qaim hli tsawv thiab nws mam ntsia khav khav na has cas tsis yog uas neeg lawm, yog dab. Ces nws thiaj li teg dhia saum tsob txiv duaj los rau hauv av no. Ces tus ntxhais Hua Mim ntawd nws tab tom sawv los es rawv tib tug nees lawv muab hlua zoj rau nrab qaum, khov khov ib yam li cov laus phej khuej zoj. Ces tus nus Hua Ntaj ntawd nws khiav rau nram lub qab nkuaj npua, ces tus nus, tus muam Hua Mim ntawd kuj tau tag lub neej txoj sia. Ces nws kuj thiaj sawv los li ntawd ces thiaj muab tus nus Hua Ntaj no caum peb khaub ncig ces nws khiav tsis yeej. Ces thaum ntawd nws thiaj li khiav mus nkag rau lub qab nkuaj npua, ces nws thiaj caum tsis tau. Ces nws thiaj khiav mus nyob rau pem qhov ti ti lub qab nkuaj npua uas lawv cov laus ua tus ncej sab pem qis zog ho tus nrad siab zog. Ces nws khiav nkag rau pem ces tus muam Hua Mim ntawd kuj los mus txhom tsis tau nws. Ces ob tug taw nees daig kiag rau tom lub ob sab ntug nkuaj npua khuam tod ces nws kuj caum tsis tau. Ces tus ntxhais Hua Mim ntawd nws kuj sawv rov qab mus rau hauv lub tsev. Thaum ntawd cov niam thiab cov txiv tsaug zog tas lawm, ces nws kuj tau rov qab mus khuam zoo zoo li qub rau pem phab ntsa. Ces tus nus Hua Ntaj thaum ntawd nws yuav mus tsev los mus tsis tau, nws tsis tau luag li lawm. Ces nws thiaj li ua maj mam nyas mus xauj. Thaum ntawd tus muam Hua Mim no nws rov qab mus khuam laib zoo zoo rau pem phab ntsa. Ces tus nus Hua Ntaj ntawd thiaj li maj mam nkag rov qab los mus hauv tsev. Thaum ntawd cov niam cov txiv lawv kuj pw ntawm tag. Thaum ntawd teb chaws tseem ua tsov ua rog, tsev kuj tseem me me thiab. Ces nws maj mam teg los tib plhaws los mus txiv kiag tuaj rau nruab nrab, ces nws yeej tsis tsaug zog li. Thaum ntawd caij nyoog twb yog 4 teev kaj ntug lawm, ces nws ua qhov muag qaib ntsia, ntsia yeej tsis tsaug zog li. Kaj ntug ces txiv qeej txiv nruas lawv sawv tag, lawv sawv los sib tham nraum zoov. Ces nws mam hais rau txiv qeej txiv nruas txiv cuab tsav tias, Nag hmo nej tsaug zog tas lawm, kuv kuj nqhis txiv duaj kuv sawv mus tso zis. Cas ib tug ho tuaj hu txawv txawv hauv hauv paus, kuv mloog tsis yog lus dab tsis yog lus neeg. Cas kuv ntsia cas ho uas hnav lub tsho dawb dawb kuj qaim hli tsawv thiab. Thaum ntawd kuv ntshai, kuv twb pov plaub lub los rau nws, nws txais tsis tau, ces kuv saib tsis yog neeg lawm, kuv thiaj dhia los. Ces nws thiaj li tau muab kuv caum peb khaub ncig, ces kuv thiaj li khiav nkag rau lub qab nkuaj npua. Ces nws thiaj li caum tsis tau, txhom tsis tau kuv. Nej sim mus saib seb puas muaj chaw txawv txav li cas no. Ces cov txiv kav xwm, txiv cuab tsav, txiv qeej txiv nruas lawv thiaj li los saib cas ob tug taw nees los quav npua tag lawm. Ces thaum ntawd txiv kav xwm txiv cuab tsav lawv kuj me siab. Ces hmo tom qab ntawd, hnub ntawd lawv ua qhua txwm, ces tsaus ntuj kwv tij neej tsa kuj tuaj ob peb leeg thiab. Thaum ntawd lawv kuj tsis muaj teeb roj av, teeb nyem taws, lawv kuj muaj teeb khuam teeb roj npua taws xwb. Ces lawv kuj ntshai kawg, hmo ntawd lawv kuj tsis tsaug zog li lawm. Ces lawv kuj npaj thov ob tug neeg ua fwm txiag kom tuab thiab kom hnyav kom loj. Ces lawv kuj tau ua fwm ntoo loj thiab hnyav heev. Ces lawv thiaj li mus ntsuas ntawm nws lub hauv siab. Lawv thiaj li tho ib lub qhov rau ntawd kom ncaj ncaj, ces txog hnub lawv mus faus, Ces thaum ntawd kuj tsis muaj hlau, lawv kuj tau mus txiav cov xyoob tshau xyoob daj laus laus liab ploog liab ib tug hmuv ntse khua rau ntawm lub hauv siab thaum lawv coj mus faus ntawd ces lawv thiaj li tau muab coj mus npuj rau nws lub hauv siab. Thaum lawv faus ntawd lawm, lawv txhub av tag nrho rau lawv kuj npuj tus xyoob mus rau nws lub hauv siab, kuj tseem hnov tuam nrov tig toog hauv lub qhov ntxa tuaj. Ces thaum npuj ntawd tag, ces lawv cov Hmoob ntawd lawv kuj txhim pob zeb thiab. Ces lawv thiaj li tau kom kwv tij neej tsa mus dawj cov pob zeb luaj li ncauj kawm thiab cov thoob kwm dej, coj los txhim ua tsib txheej, ho saud vov kiag ib co luaj ncauj kawm rau thiab, ib tsam nws rov qab sawv los. Yam li ntawd nws kuj yog ib tug neeg tsis yog tuag ncaj tsis yog tuag ncees, nws kuj yog ib tug neeg uas muaj teeb meem rau niam txiv kwv tij neej tsa kuj ntshaus siab thiab kuj me siab me ntsis rau nws. Thaum ntawd lawv muab faus tag li ntawd, dhau ntawd lawv los tsev lawm, hmo ntawd lawv los zov hmo ib hmos, nws kuj tseem los ua npau suav rau lawv hais tias, nej muab kuv lub cev tua lawm thiab, tab sis kuv sab ntsuj plig tseem nyob rau ntawm nej ib sab, nej tsuas yog tua lub cev xwb. Nej cov no siab phem ua luaj li cas nej ho muab kuv tua li ntawd? Thaum ntawd kuj tsis yog kuv txhob txwm ua, yog muaj tus kom kuv ua thiab muaj tus ua rau kuv kom kuv qhib qhov muag rau nej pom xwb. Kuv twb yog ib tug nij xya, kuv yeej tsis xav ua li ntawd thiab, tab sis nws yog muaj tus dab tsov si thiab tus dab poj ntxoog coj kuv ntawd, kuv thiaj li tau ua rau nej, nej thiaj muab kuv lub cev tua lawm thiab, tab sis kuv sab ntsuj plig tseem los pom nej, nej txhob ua ntxiv lawm. Yog thaum ntawd nej tseem ua ntxiv thiab ces tsis tau. Ces kaj ntug tag kis lawv lub zos kuj muaj li 18 xwb, tej nyuag tsev me me thiab tsev phem phem nkaum tsov nkaum rog, nyob li peb cov Hmoob ua liaj ua teb tej vaj tej tsev tom teb xwb. Ces lawv cov txiv qeej txiv nruas txiv kav xwm lawv kuj rov qab mus pem lub zos Phuv Noom tag lawm. Ces dhau hmo ntawd tom qab tuaj, ces nws thiaj los phov vaj phov tsev ua kig kig koog koog rau ub rau no. Ces thaum ntawd nws niam nws txiv kuj ntshai thiab kuj mus hais rau zej zog tias, zaum no peb lub zos tsawg npaum no 18 no xwb, xyov peb yuav nyob tau los nyob tsis tau, laus neej laus txiv no, cas tus me ntxhais no kuj tau tag lub neej txoj sia lawm, nws tseem los ua li ub li no los hem wb ua niam ua txiv thiab. Ces cov kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv lawv kuj tau sab laj hais tias, yog peb nyob tsis tau lawm, peb yuav tau tsiv thiab, tab sis thaum ntawd tab tom tseem yog rau lub